Proses pembuatan printer body klasik lur. Ini lehernya lur. Proses pengemalan di motor. Tunggu pegangannya dulu lor. Pegangan tersembunyi. Sudah dilas, kita rapikan dulu lur. Ini orangnya minta dicat hitam, ntar kita cat. Cat hitam, kita tetap menggunakan hitam ya lur, tahan panas biar awet, aman untuk knalpot. Proses pengecatan lur. Abaikan soal beda-bedanya lur. Proses pemasangan.